Bienvenue sur notre page de Arise and Shine Movement. Mo prezant mwa, mo apel Samuel Gridari et c'est moi le fondateur de ce groupe de Arise and Shine Movement. Donk, si to la se swar, to dan enn bon plas, parski Bondie, li kontan twa. An lien avek levennman ki nou pe fer, ki intitile Leve Briye Zenes, les mo donn twa enn update lor seki nou pe prepare e ki nou fini koumans fer. Donk, levennman Leve Briye Zenes, li pou dir pou enn dire de tan de 3 mwa. Nou koumanse de le debi di mwa de septanm, nou pou kontigne o mwa de oktob e nou pou termine a la fin de novanm. E Leve Briye Zenes, li vreman, li target bann etidian ki ena lexame ki pe raprose. E si to enn kretien, ou vreman, si to kikenn ki pe et interese par sela, les mo dir twa kiksoz, ki Bondie, li kapav agir dan to bann letid. Si to sinpleman fer li konfians, Die, li kapav agir dan ninport ki difikilte ki to pe fer fas. Zordi, to kapav et enn zenn e to pe dir, "Me mo ena ledo o mir, mo pe fer fas a bann gro challenge, bann gran kiksoz, mo negliz mo letid, se mwa ki an tor, mo negliz mo bann letid, ou tel zafer inn arive, mo pa'nn kapav revize, mo pa an lign avek mo bann revizion, mo an retar lor boukou kiksoz, ena boukou travay e tigit letan, lexame pe raprose, mo pe strese, mo pe per, mo latet pe fatige, presion lor mo ledo." Zenn, to kapav relax. Parski Die kapav sanz tou bann kiksoz dan to lavi. Donk, fer li konfians kot to ete, zenn. E les mo dir twa ki Arise and Shine Movement, se enn group ki pou vreman ed twa dan sa bann kiksoz la. Donk, zenn, kinport kot to ete zordi, respire. Fer Bondie konfians. Parski si to kapav ena lafwa e to kapav devers tou to bann sousi lor Bondie, to pou trouv li agir dan to bann letid. E kifer mo pe dir sela se swar, ou se matin, ou ninport a kel er ki to pe vizionn set video? Kifer mo pe dir sela, se parski sa inn vinn enn experyans personel pou mwa. Mo'nn rankontre Die atraver de mo bann letid. Kot inn ariv enn moman ki mo ti pe fer mo HSC e mo ti vreman dan enn petrin ki mo pa ti vreman an lign avek mo bann revizion, lexame ti deryer laport. Me mo'nn tann lavwa de Die, Bondie inn koz avek mwa, li'nn rasir mwa. E sa inn ankouraz mwa. E apre se zour la, mo'nn koumans trouv bann mirak dan mo bann etid. E si to pe dir zordi, be mo pa krwar dan mirak, be les mo dir twa ki mwa mo krwar dan mirak. Parski mo'nn experyans mirak. E se sela ki mo pe partaze avek twa e seki nou pe partaze avek twa. Donk, levennman Leve Briye Zenes, li separe an trwa diferan parti, setadir trwa kiksoz ki nou pe fer, ki an lign, ki pou ed twa pou to bann exame. Donk, nou lans enn devosionel ki toulezour, nou pe partaz bann verse biblik e bann explikasion lor bann verse de sikse, ki pou vreman et enn benediksion pou twa, ki pou ed twa al de lavan, ki pou ed twa vreman, zenn, sirmont bann obstak ki to pe fer fas e vreman inspir lafwa dan to leker ki to kapav krwar malgre bann sirkonstans ki tourn otour de twa. Osi, nou ena enn group de priyer ki pe priye pou twa, spesifikman e personelman. Nou group de priyer, li pe priye an klasifikasion, setadir li pe priye pou sak domenn edikatif ki bann etidian pe pran par. Setadir, li pe priye pou bann sians, li pe priye pou bann seki pe fer economics, li pe priye pou seki pe fer bann art, ki pe etidie bann lang, ki ena bann exame. Donk, nou pe priye pou tou bann size. E donk, zenn, nou pe priye spesifikman pou twa. E la, zordi, se nou premie video ki nou pe fer lor nou tem. Sa bann video la, li pou kontigne ziska lafin di mwa de novanm, kot sak semenn, nou pou relas enn video. Donk, les mo dir twa, zenn, ki sa bann video la, li pou beni twa. E sa, li pou montre twa kouma to kapav trouv Die fer bann mirak dan to letid. Si to pa krwar mwa, donk les mo dir twa ki mo enn temwagnaz vivan. Se set rezon ki fer mo la zordi an Amerik, dan enn iniversite kot vreman mo pe trouv Die agir. Die inn amenn mwa an Amerik, li'nn beni mwa, kot mo trouv laport inn ouver, kot mo gagn labours e kot mo'nn vinn la pou etidie Labib. Donk, se sa mo degre ki mo pe fer. Donk, revenan avek nou evennman Leve Briye Zenes. Donk, zenn, krwar. Krwar an Die. Ena lafwa dan to leker. E si to kapav krwar an Die, lapwisans de Die, li pou agir dan to bann etid. Donk, san pli tarde, les nou pas a laparol de Die. Me les avan nou pas a laparol de Die, mo dir twa ki le nom di mwa de septanm ete, ki nou dezign se mwa la. Donk, le mwa de septanm, se le mwa de la preparasion. Letan mo ti pe panse, be vreman, kouma nou kapav klasifie sa bann mwa la? Donk, le mwa de septanm, se le mwa de la preparasion. Le mwa de oktob, se le mwa de lexekision. E le mwa de novanm, se le mwa de la glwar. Donk, septanm, lexame pe vini deryer laport e bann revizion, to kapav vinn et an retar, oubien to kapav zordi to pe negliz to bann letid, to pa pe pran kont to bann revizion. Me Die, li anvi ki to reisi, zenn. Die, li anvi ki to reisir, ki to et alatet, parski Labib dir, Die, li anvi ki to et latet e non pa lake. Touzour lao, zame anba. Die, li anvi ki to reisir. Se sa so plan pou twa, ki dan tou seki to antreprann, to et enn reisit. Ki to sorti vreman latet. Mo pa pe dir ki tou dimoun pou bizin sorti premie. E mo pa pe dir ki tou dimoun pou bizin sorti vreman exele dan tou bann kiksoz. Mo pe dir ki se a porte de me. Pa tou dimoun ki pou pran li, me se a porte de me. Si li a porte de me divan twa, zenn, ki to kapav pran sela e vreman exele dan enn fason fenomenal dan to bann letid, be mo ti pou konsey twa, pran li, experyans li, gout li pou tomem e trouv kouma Bondie li kapav azir atraver de to bann letid. Donk, lemwa de septam, to ena lexame ki pe vini, zenn, prepar twa. Prepar twa kouma bizin e to pou trouv Die kouma li kapav fer leres. Donk, san pli tarde, dakor, nou pas o mesaz ki nou finn prepare zordi e mo krwar ki li pou et enn benediksion pou twa. Me avan nou koumanse, zenn, mo ti pou demann twa deski to azout to lafwa avek mwa e ki nou de ansam nou krwar ki Die, li pou ena laparol ki to bizin pou ankouraz twa, pou amenn twa delavan, pou donn twa enn explikasion de kouma to kapav met laparol de Die an pratik fas a bann sirkonstans, bann sitiasion kot to fer fas. Mo pa kone ki to pe fer fas. Die li kone. E Die inn fini fer laprovizion pou twa. Tou resours ki to bizin, tou kiksoz ki to bizin pou to kapav sirmont to letid, li la a porte de me pou twa, pou to pran, zenn. Donk, le tit di mesaz zordi, se Mo ena enn rev. Boukou dimoun zot ena bann rev, boukou dimoun, zot reve. Sirtou bann zenn, dakor, nou et koni kouma enn zenerasion ki reve. Mwa, mo rapel kan mo ti tipti, kan mo ti ankor pli zenn, mo ti pe reve, mo ti pe ena bann gran rev pou vinn astronot, pou vinn polisie, mo ti ena bann rev pou fer tel, tel zafer. E ale, ale, nou trouve ki bann dimoun kan zot grandi, be zot nepli reve otan. Zot bann rev diminie, zot bann vizion diminie dan lavenir, be zot dir ki nou vinn inpe pli realis. Me les mo dir twa ki Die, li vreman anvi ki to kontign reve. Malgre ki kalite kritik to sitiasion li ete, to kapav fer enn rev, to kapav reve dan to leker e to trouv Bondie amenn sa rev la a larealite, si to vreman kone ki to kapav fer. Donk, zenn, mo ena enn rev. To bizin ena enn rev dan to leker. Parski san rev, to pa kapav trouv Bondie azir dan to lavi. Les nou pran enn pasaz de Labib ki pou vreman et enn benediksion pou twa, Akt sapit 2. E dan se pasaz ki nou trouv le gran Segner Sintespri ki finn manifeste, dakor, donk sa 120 disip la, zot ti reini dan enn lasal, kot zot ti pe atann lamanifestasion di Sintespri. Donk, le Sintespri, linn vini, dakor, linn vini kouma enn van, linn vini kouma enn fe, e nou trouv bann dimoun la, zot inn koumans parl an lang, e zot lavi inn sanze. Kan nou trouv lapot Pier ki'nn leve, dakor, e linn koumans koze, e linn explike ki pe arive, e linn pran enn profesi di profet Joel dan Lansien Testaman, ki se sela ki nou pou lir, e se sela ki pou vreman, li pou vreman tous twa seswar. Donk, les nou lir. Li dir, "Dan le dernie tan, mo pou repann mo Lespri lor tou ser. Mo bann fis e mo bann fi pou profetize. Mo bann zennzan pou gagn bann vizion. E bann vieyar pou gagn bann rev." Isi, li pe dir ki bann zennzan, kan le Sintespri li pou desann, li pou manifeste, bann zennzan, zot pou gagn bann vizion, zot pou reve, zot pou ena bann bi dan zot leker, zot pou ena bann inspirasion, zot pou kapav trouv lwin e zot pou kapav al avanse ver sa bann bi la, ver sa bann rev la. Donk, se kwa enn rev? Enn rev, se enn bi, se enn dezir. E dan plizier de ka, enn rev, nou trouve kan bann dimoun zot reve, zot dir, "Me rev la, li inposib." Mwa, pe dir bann rev ki to pe fer aswar kan to pe dormi, to manz pizza, to pe rev Pizza Place, to pe rev Pizza Hut. Mwa, pe dir sa bann kalite rev la. To pe rev poul, to pe rev manze. Mwa, pe koz sa bann rev la. Mo pe koz bann bi, bann vizion, bann aspirasion, bann rev ki bann dimoun inn reve dan lemond. Nou trouv bann dimoun ki'nn akonplir bann gran kiksoz zordi dan sa lemond la. Se bann dimoun ki vreman inn akonplir bann gran kiksoz dan le domenn siantifik, dan bann diferan lezot domenn, bann dimoun kouma bann prezidan, bann biznesmenn, zot inn akonplir bann gran kiksoz. Boukou dantre zot, li vreman interesan ki nou tande ki zot dir, "Mo ti ena enn rev e mo'nn akonplir se rev. E zordi si mo la, se akoz mo'nn galoup deryer sa rev la ziska li'nn akonplir." Donk, plizier defwa, bann rev se kiksoz ki inposib. Les mo donn twa bann exanp dan laparol de Die. Abraam, Zozef, Moiz, se bann exanp de bann dimoun dan Labib ki ti ena bann rev dan zot leker. Abraam ti ena pou rev pou devenir papa, me sete inposib pou li, pou li devenir papa parski li ti vie. Li ti dan enn az kot nou pa kapav gagn zanfan a set az. Moiz, Die inn met dan so leker enn rev ki li kapav et selwi ki Die servi pou delivre lepep Dizrael. Sete Moiz. E nou isi nou ena Zozef, ki ti ena enn rev dan so leker ki li ti pou vinn alatet di pei. Donk, zenn, sa bann trwa dimoun la, zot inn akonplir zot bann rev. E zordi, dan laparol de Die, nou servi zot kouma exanp. Si zordi to kapav reve, malgre sirkonstans ki to pe fer fas, si zordi to kapav trouv enn vizion, enn bi dan to leker, wi, li kapav et inposib, wi, to sitiasion li kapav kritik, me si zordi to kapav reve e to kapav dir, "Mo ena enn rev," Die li pou azir dan to bann sirkonstans, li pou azir dan to sitiasion, e li pou amenn sa bann rev la, li pou ed twa pou amenn sa bann rev la a lexistans. Li pou amenn sa bann rev la a larealite dan to lavi. Donk, zenn, letid li la, lexame pe raprose, to an retar, rev kiksoz. Dir, "Malgre sela, mo oze reve ki mo pou trouv lame de Die manifeste dan mo lavi." Donk, koumans reve, zenn. Koumans dezir linposib. Kikenn bizin to zistwar pou so lavi et touse. Ena bann dimoun ki bizin to zistwar, zenn. Ena plizier antre zot, zot pe ekout mwa zordi. Zot bann dimoun ki'nn reve, inn koumans reve, lerla zot inn aret reve akoz sirkonstans, dekourazman ki'nn vini, bann kiksoz kritik ki'nn arive, zot inn aret reve, me rekoumans reve zordi. Mwa, mo'nn ase trouv bann kretien, mo'nn ase trouv bann zenn an zeneral ki zot ena bann ti fason panse. Zot ena bann ti langaz, tigit langaz, zot dir, "Mwa enn ti Morisien, mwa, mwa enn ti Rodrige, mo sorti dan tel lil, dan tel landrwa, mwa enn ti dimoun, mo pa pou kapav akonplir bann gran kiksoz, parski bann gran dimoun ki akonplir bann gran kiksoz." Mo'nn ase tann sa bann kiksoz la. Parski Die inn met dan nou labilite, lakapasite, ki nou kapav devenir seki nou anvi lor sa later la. Die inn dir, "Si to krwar, to pou trouv laglwar, tout est possible à celui qui croit." Tou kiksoz. To kapav devenir seki to anvi. To kapav akonplir seki to anvi lor sa later la. Bann gran kiksoz kouma bann ti kiksoz. Tou depann lor ki kantite to kapav panse zordi. Donk, zenn, aret sa langaz la zordi. To pa enn dimoun ordiner kouma lezot. To pa enn dimoun ki fonn dan lamas. To enn dimoun extraordiner ki Die inn met so labilite, son Sintespri alinterier de twa. Donk, les nou pran dan le liv d'Esaïe, chapitre 60, verset 1er, e li dir, "Lève-toi et brille, car ta lumière est venue, et la gloire du Seigneur s'est levée sur toi." Leve briye, zenes. Inn ariv ler kot twa, to bizin leve, to bizin briye dan sirkonstans ki to pe fer fas. Wi, sitiasion la, li pou fer twa et dekouraze. Wi, sitiasion la, li inposib. Wi, tel zafer pe arive, tel zafer pe arive. Me li ankor pli vre ki dan enn sitiasion inposib, se la kot to kapav trouv lapwisans de Die azir e ki li rann sa sitiasion ki inposib la posib. E se sa ki nou apel enn mirak. Tan ki to napa oze, zenn, tan ki to napa avantir twa dan sa bann kiksoz inposib la e to dir, "Mem si sa sitiasion inposib, mo ena enn rev, se ki mo Bondie, li pou azir dan mo letid, li pou fer mwa ariv alatet, li pou fer mwa reisir. Mem mo an retar, mo pou trouv lame de Die donn mwa lasazes ki mo bizin, labilite ki mo bizin, bann resours ki mo bizin, pou mo kapav sirmont bann obstak, pou mo kapav sirpas momem e mo kapav reisir dan sa bann lexame la. Ce n'est ni par mo lafors, ni par mo pwisans, mais c'est par le Saint-Esprit qui habite en moi." Mo reve zordi, mo kapav reve e mo napa per de sa bann challenge ki pe avanse ver mwa, parski mo kone ki mo pou reisir par lame de Die. Zot kone ki Bondie inn koz dan mo leker se dernie tan? Li dir, "Il n'est jamais trop tard." Li dir mwa, "Dir à mon peuple, il n'est jamais trop tard." Die i atann ki twa to oze, zenn. Li dir mwa, dir twa to oze. Oze, zenn. Oze dan to leker pou vreman avantir twa kont sa bann sirkonstans la, pou vreman avantir twa. Sa kouraz ki ena dan to leker la, se sa ki Bondie li anvi ki to azir. Li'nn dir a Zozie, "Sois fort et très courageux." Donk, zenn, to bann exame pe vini, to bann challenge pe vini. Wi, to an retar. Aret pran kont sa bann kiksoz la. Aret pran kont bann kiksoz ki pe zwe kont twa. Napa konsider to bann sirkonstans. Sinpleman konsider sa rev, sa bi ki dan to leker la. E les Bondie fer leres dan to lavi. To kone, zenn, enn rev, li pou res enn rev. E tan ki li res enn rev, to zame to pou kapav akonplir li. To bizin fer so rev devenir enn bi dan to lavi. Kan to fer kiksoz devenir enn bi, li nepli enn rev, kan to met enn bi, se kiksoz ki to kapav akonplir li. Donk, zenn, aret panse ki sela li inposib. Panse ki li posib. Panse ki li posib, to kapav revize, ki to kapav ratrap tou retar ki to bizin, ki to kapav al dan sa exame la. Kantite difisil sa exame la ete, kantite difisil bann dimoun inn kapav vinn dir sela ete, kantite dekouraze. To kapav pe paret et dekouraze par bann kiksoz ki to bann profeser inn dir twa, zot dir twa, to pa kapav. To an retar lor tel zafer, to konsians mem inn dir twa, to pa kapav. To bann paran inn dir twa, to pa kapav. To pe rod lankourazman. Zordi ankouraz tomem, zenn. Fer sa rev la vinn enn bi. Napa les li lwintin ver twa. Dir li, mo pou akonplir li malgre kot mo ete. Mo kone mo ena labilite alinteryer de mwa, le potansiel alinteryer de mwa, parski, zenn, reflesi a sela. Kikenn inn fer fas sitiasion ki to pe fer fas zordi. Kikenn ti dan mem sitiasion ki to ete, exak pou exak, e inn resi sorti ladan. E linn resi gagne. Donk, si enn dimoun inn resi fer sela, zenn, to osi to kapav fer. E la ou tousel la, ena Die ki kapav fer so lagras azir e manifeste dan to lavi pou amenn twa odela. Donk, zenn, se kwa enn bi? Enn bi, se enn goal, enn destinasion, enn arive, enn pri, oubien enn rekonpans, zenn. Napa et parey kouma lezot. Napa fonn twa a lamas ki otour de twa. Si to bann kamarad zot azir enn sertenn fason, zot rezonn enn sertenn fason, twa antan ki enn kretien, to pa sipoze azir dan set fason la. To sinpleman bizin rekonet kisannla to ete. Rekonet ki to kapav akonplir bann kiksoz ki inposib. Rekonet ki to kapav akonplir bann kiksoz parski Bondie inn met so labilite dan twa. Linn donn twa lintelizans, pa lintelizans kouma dimoun ena, linn donn twa lintelizans de Die. To ena lapanse de Kris. Linn donn twa lasazes ki to kapav konkokte bann plan, ki to kapav sirmont ninport ki obstak. Pena nanye ki tro difisil pou twa, zenn. Donk, zordi, rekonet kisannla to ete. Napa fonn parey kouma lezot. Le liv de Romin, li dir, « Ne sois pas conforme à ce siècle présent, mais sois transformé par le renouvellement de ton intelligence. » Lasoz ki pou fer twa transforme zordi, lasoz ki pou fer twa kapav sorti vinker dan sa bann challenge ki to pe fer fas la, si to resi les sa panse la et transforme, si to resi sanz sa panse la, ki to kapav vreman sorti de sa staz kot la li paret inposib pou twa, ki to ariv enn staz kot dan to panse li posib. Malgre seki pe fer fas, mo kone li posib, parski mo Bondie, li pou azir dan mo sitiasion. Labib koz de nou, kisannla nou ete. Dan 2 Korintien sapit 5, verse 17, li dir ki nou enn nouvel kreatir an Zezi Kris. Si quelqu'un est en Christ, li dir, il est une nouvelle créature. Bann soz ansienn inn pase, tout soz inn vinn nouvel. To napa parey kouma lezot, zenn. To napa parey. To napa parey. To diferan. To ena labilite alinteryer de twa. To kapav sirmont ninport ki obstak. Bondie inn donn twa so labilite divinn alinteryer de twa. Servi li, zenn. Swa konsian de sela e servi li. Napa per kot to lexame pe raprose, napa per, kinport seki pe vini kont twa. Die, linn donn twa lingredian ki to bizin alinteryer de twa. E mo pou koz lor sela la, an se moman. Donk, lingredian ki Bondie inn donn twa ki kapav fer twa sirmont ninport ki kiksoz, nou apel set ingredian lafwa. Labib koz de lafwa dan le liv d'Hébreux, sapit 11, verse 1er. Li dir, « La foi, c'est la ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. » E mo kontan latradiksion de King James Version ki dir, « La foi, c'est la substance des choses qu'on espère, la démonstration des choses invisibles ki nou napa trouve. » Se lasibstans. Si se lasibstans, savedir mo kapav tous li, mo kapav interazir avek li. E Labib dir, se par lafwa nou kapav resevwar bann kiksoz de Die. Se par lafwa ki nou kapav pran seki invizib, nou fer li vinn vizib dan nou lavi. Nou kapav pran set vizion, nou kapav pran se bi, nou kapav pran set panse, nou kapav pran sa goal la, nou fer li vinn enn realite dan nou lavi. Par lafwa, zenn. Die inn donn twa lafwa. Kan ena lafwa, to rev nepli enn rev, li vinn enn bi, enn bi ki to kapav akonplir. Si to ena lafwa e to mintenir lafwa ziska lafin, kinport ki to rev kalite gran e inposib li ete, sa rev la, li pou vinn realite. Parski Labib dir, e mo rapel twa ankor sela, tout est possible. Li dir tout, T-O-U-T kapital, tout est possible à celui qui croit. Donk, zenn, kinport kot to ete zordi, relax. Les lafwa et inspire dan to leker. E lafwa, li vini kan to tann laparol de Die. Mo pe koz laparol de Die avek twa. Lafwa pe et inspire dan to leker zordi. Les set fwa pran plas dan to lavi. Les li sanz to fason de panse. Les li sanz to mantalite zordi fas a to bann challenge. E les li donn twa enn nouvo langaz e enn nouvo panse fas a sa bann obstak ki pe aprose divan twa, sa bann challenge la, sa bann exame la ki la. Zenn, to pou afront sa bann exame la avek reisit. To pou ale avek lakonesans ki to enn vinker dan sa bann exame la. Die, li pou donn twa lamotivasion, linspirasion ki to bizin, akoz to ena enn rev dan to leker. To pe dir, mo sir e sertin, an se moman, to pe dir, mo osi, mo ena enn rev, Samuel. Mo ena enn rev, seki mo napa pou kas latet, mo pou ale, mo pou afronte, e mo pou trouv lame de Die azir dan mo bann letid. Die pe dir twa seswar, e mo'nn ekrir li isi, Die pe dir twa, sorti dan to zone de konfor. E to pou trouv le sanzman, lametamorfoz ki mo'nn prepare pou twa. Die pe dir twa ki li anvi sanz to lavi. Li anvi sanz twa. Li anvi batir to karakter. Me to bizin sorti dan to zone de konfor. Plizier zenn ki la zordi se swar ki pe ekout mwa, zot konfortab kot zot ete, zot inn aksepte zot destine ki, ayo, mo pou fail, mo pou eswe, be sa li pou ariv koumsa, be mo pa pou kapav reisir. Sorti dan to zone de konfor, zenn. Sorti de la e to pou trouve ki Die, li pou sanz twa. E to pou trouve tomem fer enn pa or de to zone de konfor. Parey kouma Pier, linn sorti de labark, linn mars lor dilo kan Zezi Kris dir li vinn. Donk, Die pe apel twa zordi, li pe dir, sorti dan to zone de konfor. Aret pans bann zafer ordiner. Aret pans, aret rezonn bann kiksoz ki normal. Pans bann kiksoz ki inposib. Rezonn bann kiksoz ki extraordiner. E to pou et kikenn ki extraordiner. Donk, si to anvi et kom lezot, prepar twa kom lezot zenn. Si to anvi et kom lezot, prepar twa kouma lezot dimoun. Prepar twa kouma zot. Mwa, mo pa anvi et kouma lezot. Mo pa anvi et kikenn dordiner. Mo anvi et kikenn dextraordiner. Si to anvi demark twa, si to anvi sirpas bann lezot dimoun, sirpas bann kiksoz, bann dimoun ki fer fas bann mem sitiasion ki twa, si to anvi sorti de sa bann kiksoz la plis ki vinker, zenn, napa et kouma lezot dimoun. Swa extraordiner. Prepar twa dan enn fason diferan, e se sela ki mo montre twa zordi. Donk, to ena enn gran lavantaz, to ena Die a linterier de twa, e se tou seki to bizin. Laprezans de Die ki a linterier de twa par son Sintespri. E si to pa'nn aksepte Lesegner Zezi Kris kom Segner e Sover, aksepte li zordi. Zezi Kris, li pou sanz to lavi. Parski Zezi Kris, li kontan tou dimoun. E linn vini lor sa later la pou mor pou tou dimoun. Zot kone, lemond, li vini avek so lintelek, bannla zot rezone avek zot lintelek. Nou, nou lafors, nou lintelizans, nou rezonnman, nou sazes, li vinn de Die e de so prezans. Se Die ki nou lasours. Se se mem Die ki a linterier de nou. Se li ki nou lasours e se li ki donn nou labilite. Si enn dimoun normal e enn dimoun ki kretien, zot ena mem labilite, mem kapasite, be, pena okenn diferans ant zot. Ena le kretien ki ena laprezans de Die a linterier de li, li bizin demark limem. Zot rapel Moiz ti pe priye a Die, li dir, "Segner, fer nou et demarke de bann lezot nasion. Fer bann sign, prodiz e bann mirak omilie de nou, afin ki to demark nou dezot, ki lemond li kone ki Die li vivan dan nou lavi." Twa osi parey, zenn. Die li vivan e li pou bizin servi twa pou montre ki kantite li vre o mond otour de twa. E se sa lavizion de ASM, se pou batir twa, zenn. Malgre bann sitiasion ki to pe fer fas, ki to kapav et enn zenn ki bati pou fer fas a bann obstak e ki kapav fer konfians Bondie e trouv bann mirak dan so letid. Telman evidan ki bann dimoun otour de twa pou bizin dir, ena kiksoz ki pa normal, e twa lerla to pwint zot ver Bondie. Donk, zenn, zenn, inn ariv ler kot to met twa azour. Inn ariv ler kot to revey twa. Revey twa, zenn, kot to ete. Revey twa, twa ki pe dormi, ki pe et parese. Revey twa, ase dormi, ase pares. Met twa azour, met twa a lev. Donn a tomem lamotivasion par laprezans de Die, par laparol de Die, pou afront sa bann obstak la, pou afront sa bann lexame la. Napa res dormi. Zenn, met twa azour. Lexame pe raprose. Leve koze. Dir, mo pou reisir. Koumans koze. Dir, mo pou arive. Dir, mo pou akonplir. Dir, mo ena enn rev. Ouver to labous e konfes sela. To kone, zenn, ena enn gran pwisans dan lakonfesion. Kan to dir kiksoz, boukou bann dimoun ki reisir dan lemond zordi. Mo pa pe koz sinpleman bann kretien, mo pe koz lemond, bann dimoun ki mem non kretien. Zot inn dekouver sa prinsip de koze la. Kan zot koz kiksoz, sa kiksoz la, li realize. Donk, zenn, koze zordi. Koze dan bann sitiasion, koz avek tomem, dir mo pou reisir, dir mo pou arive, dir mo pou sirmont sa difikilte la, mo pou kapav dominn sa matematik la, sa fizik ki mo pa ti pe gagn konpran la, sa simi ki ti pe donn mwa kosmar la, mo pou kapav konpran zot, e mo al dan sa lexame la, mo pou reisir, mo pou gagn mo bann A, mo pou gagn ninport ki kiksoz ki mwa mo dezire, mo dezire pou viz o, parski Bondie li vivan. To kone, zenn, Die li anvi azir dan to bann letid. Li anvi, mo pou repet li ankor, pou sinpleman fer li vinn realite dan to panse, pou met sa dan to panse, zenn, Die anvi azir dan to bann letid. Les li azir, to pou trouve kantite li bon e kantite li merveye. Donk, zenn, planifikasion. To ena enn rev dan to leker. To pe dir, mo ena enn rev aster la. Me pou se rev, vreman, li vinn enn bi, e ki se bi, vreman, li et enn bi ki et akonpli, to bizin ena enn plan. To bizin planifie bann kiksoz. Donk, zenn, to lavi, li pa kapav parey. Li pa kapav enn lavi, kouma dir, molo molo, ki to pe asize, ki to pe atann tou kiksoz vinn dan to lame. Met twa azour, planifie to letan. Se enn bann pli gran kiksoz ki to kapav fer, se planifie to letan. Dakor. Donk, to kapav dir, be, mo kapav fer kouma bann lezot dimoun. Mo kapav planifie mo letan e mo kapav, savedir to pe dir mwa met mo bann zour apar. Savedir, be, gaspiyaz mo'nn vinn isi. Non, atann. Planifie to letan kouma enn kretien ti pou planifie so letan. To premie letan ki to bizin done, to bizin donn sa letan la a Die. Se sa ki pou demark twa dezot, to letan ki to pase a Die. To pe dir, me Samuel, mo ena lexame, me to pe dir mwa pas letan avek Bondie. Wi, donn touzour to premie letan avek Bondie. E to kone ki kado Bondie li pou donn twa, li pou redonn twa sa letan ki to donn li la, e li pou donn twa lagras ki to kapav akonplir bann kiksoz dan tigit letan. Bann kiksoz ki ti pran twa 2 er tan, 3 er tan, to kapav fer li dan 1 er tan, dan 30 minit, dan 45 minit. Die pou donn twa set gras e to pou trouve. Donk, koumans to lazourne avek Bondie. Dakor? Donk, koumans to lazourne avek Bondie. Kinport ki ler to pe leve, pa lev tro tar, lev ase boner. Donk, leve 6 er, mo ti pe konsey enn zenn ki ena lexame an se moman, dan enn peryod lexame, koup to bann distraksion. Dakor? Koup bann distraksion. Pou enn kourt tan, fer to sakrifis. Si to pe get bann video ki pa ti bizin, to pe fer bann kiksoz ki pa ti bizin, dan lesans, mo pe dir bann pese, mo pe koz bann kiksoz ki pe distrer twa, ki an se moman li pa pou amenn twa delavan. Si to ena bann kiksoz dan to lavi, kouma dir bann sorti avek bann kamarad, oubien Facebook, Instagram, WhatsApp, e ki sa pe vreman pe afekte twa, to pe trouv to letan pe et gaspiye, to pe trouv to letan pe perdi, li pa pe amenn twa delavan atraver to bann letid, koup sa bann kiksoz la pou pe de tan. Ziska Novam, to kapav sakrifie sela. Parski to bizin travay bien, zenn. Eski to pa'nn plin, to at average? Eski to pa'nn plin, to pa pe trouv bann kiksoz pe realize dan to bann letid? Donk, fer enn swa. E le swa, li repoz dan to lame. Koup bann distraksion de to lavi. Si to pe get televizion, aret televizion pou pe de tan, pou sa bann peryod exame la. Koup sa letan la, koup to WhatsApp, to Facebook, sa bann kiksoz la, met twa azour dan enn lanvironnman ki pou pous twa pou aprann. Donk, zenn, planifie to letan. Mwa, kan mo pans a sela, dakor, mo pans a enn zenn ki disipline. Dakor? Donk, enn zenn ki disipline, se pa enn zenn ki al dormi kan li pe gagn somey. Non. Pa dormi, si to pe koumans gagn somey a 7 er tanto, be to al dormi. Non. La, to pe leve, to leve lelandime, to leve 7 er, me se pa kiksoz a fer. Tou sa letan la, li finn et gaspiye. Dakor? Donk, leve boner. Mo donn twa se tip la, e se sa, se kiksoz ki fonksione pou mwa. Donk, si to enn zenn ki pe fer Form 5 oubien HSC oubien si li fonksione pou twa, parski li fonksione pou mwa e se kiksoz ki vreman inn ed mwa, dakor, e ki pe ed mwa an se moman. Donk, al dormi 11 er diswar. E to leve a 6 er gramatin. 6 er gramatin ziska 7 er, dakor. Mwa, mo fer li koumsa, 6 er gramatin ziska 7 er ou 8 er, mo priye, mo pas letan avek Bondie. Dan sa moman la, mo lir mo Labib, mo ekout enn mesaz, enn predikasion, mo osi medit lor laparol de Die, mo konfes laparol de Die. Sa moman la, se enn moman de konsekrasion. E sa moman la, mo pa la pou, kouma dir, Segner, get sa, mo pe gagn lexame, mo pe gagn sa, mo pe gagn sa. Sa moman la, mo fokaliz sinpleman lor Bondie. Mo ale, mo met tou bann kiksoz de kote, mo fokaliz lor Die selman. Mo bliye mo bann sousi pou pe de tan. E to pou trouve, zenn, si to bliye to bann sousi, a sa bann moman la, to pou trouve ki Die, li pran an sarz to bann sousi. Parski to vini pou pas letan avek li. Les sa moman la ki to pase avek Bondie fortifie twa e donn twa labilite. Mo pa pe koz labilite de bann dimoun normal, mo pe koz enn labilite sirnatirel ki pou met twa lao de bann sirkonstans, ki pou fer twa vinn an avans lor bann lezot dimoun. Donk, zenn, pas letan avek Bondie gramatin e konfes laparol de Die. Donk, zenn, fer to anplwa ditan. Si to pe al lekol, mo pa kone si to gagn konze, parski sertin ena bann konze avan zot bann lexame. Donk, si to pe al lekol an se moman, dakor, al to lekol. Dakor, lekol koumanse 8 er ziska 2 er edmi. Al to lekol 8 er ziska 2 er edmi. E to terminn to lekol, sertin ena leson e sertin pena leson. Donk, si to al leson, dakor, si ta moman la to relax omilie to lekol ek leson, relax inpe, dakor. Ale, pran bis, si to leson koumans boner, ben, trouv enn moman pou to relax. Me al to bann leson, me mwa, mo ti pou dir sela. Trouv enn moman pou to relax avan to repran to bann letid, me aprann. Manze, fer seki to bizin, me aprann ziska 11 er, dakor? Donk, aprann. Pran to letan, aporsionn li. To priorite la, wi, se Die, me to priorite, se to bann letid. Die, li bizin la dan to lavi. To enn kretien, to pa kapav negliz laprezans de Die. Se la kot ena lasours pou to lavi. Se la kot ena lafors ki to bizin pou met twa delavan. Donk, pas to letan avek Bondie, me osi planifie to letan kouma bizin. Si to letan, kouma dir, koumsa, koumsa, to pou trouve kantite letan li finn et perdi. Planifie to letan. Si to pena enn planifikater, to pena enn planner, rod enn. met enn loto portab. Seki mwa mo fer, mo ena enn lor mo telefonn ki mo mete, e mo met li lor my notes avek enn to-do list, e mo ena enn checkbox ki sak fwa mo ekrir tou seki mo bizin fer diran lazourne. Par exanp, si mo met mwa dan to sitiasion, be, mo kapav dir, be, zordi, mo pou leve gramatin a 5h30 oubien 6h, mo pou priye 1 er tan, 1 er tan edmi, pas letan avek Bondie, lir mo Labib. E la, kan mo termine, mo begne, lerla mo al mo lekol, lekol lerla 8h ziska 2h, mo ena lekol, mo mete ki klas mo ena, ki kiksoz mo bizin fer dan sa bann klas la. E letan mo termine, mo pou ekrir lor mo to-do list, mo ena leson. E letan mo terminn sa bann kiksoz la, mo pou ekrir, kan mo fini leson, mo pou rant lakaz, mo pou relax pou 1 er tan. Mwa pou relax, koumadir, mo pe get televizion, ki pou fer bann kiksoz ki pou fer mwa, koumadir, get ankor plis. Mo pou al relax. Si mo bizin al lir enn liv, oubien sorti deor, marse, oubien si bann video vreman li ankouraz twa, si li pou fer twa santi twa bien, be al get to bann video, me sa 1 er tan la, to gard li pou twa. E lerla kan to termine, to aprann. To mete lor to lalis, to bizin aprann. Donk, seki mo pou konsey bann zenn, dakor, si to pe fer lexame, ena de kiksoz ki to bizin, ki bien inportan pou twa. Nimero 1, ki to revize. Ki tou bann size ki to pe fer, to ena enn rezime, dakor, dan bann notes ki to fer, to ena to bann prop notes. Fer enn rezime, bann kiksoz kourt, enn paz par sapit, to rezim li lor enn paz, lor tou to bann size ki to pe fer. Ena bann rezime, dakor? Koumsa, sa bann kiksoz, li pou et kler dan to panse. To pou ena enn overview zeneral de bann kiksoz ki to pe aprann. Epi sa, enn lot kiksoz ki osi inportan ki to bann rezime, de to bann size ki to pe fer, se travay papie. Donk, zenn, si to enn zenn, to ena lexame, sirtou seki pe fer O levels avek A levels, to bizin travay papie, to bizin travay papie, to bizin pratike. Donk, zenn, si to lexame pe raprose, to pe pratik papie, to dan enn serye petrin. Pratik to bann papie. Frer, be to'nn dir Bondie pou azir. Pratik to bann papie. Die pou azir, wi, me to bizin pratik to bann papie. Pratik to bann papie ki to pe fer. Pran sa bann papie, sa bann past papers la, pratik zot. Si to enn zenn, to dan Form 3, Form 1, to dan siziem, to dan lekol primer, pratik bann test papers. Pratik bann kiksoz. Met twa dan enn letan, dan enn kad. Kot 1 er tan, si to papie li 1 er tan oubien 2 er tan, pratik sa bann papie la. Si to kapav met sa bann papie la toulezour, to pratik enn, de papie, to kapav fasilman pratik de ou trwa papie toulezour. Si sirtou to ena HSC, e sirtou to ena bann gran, gran kiksoz ki to pe fer fas, be, zenn, tou depann lor twa. Donk, les mo partaz sela zordi. Le bi ki to anvi, li pou et determine e li pou determinn le pwa de to preparasion. Si to pe anvi ena enn bi kot to pe anvi atenn, to pe anvi sorti lorea, oubien to pe anvi sorti klase, oubien to pe anvi gagn 6 inite dan to Form 5, oubien to anvi gagn tou A sorti premie, to bizin prepar boukou. Si aster la to ena enn bi normal, mo anvi sinpleman pase, me prepar normal. Lagrander de to rev, de to bi, li pou determinn lakantite de to preparasion. Si to anvi sorti lorea, si to anvi klase, li posib. Mwa, mo dir li bien posib. Mwa, mo anvi, mo dezir trouv kretien sorti lorea. Mwa, mo pa'nn kapav sorti lorea parski sa bann kiksoz la, sa lepok la, mo pa ti kone. Donk, zenn, Bondie kapav ed twa kot to ete. Met twa azour, mezir ki kantite, met sa kler divan twa zordi. Dakor? Mo pou rezim li koumsa a twa. Met li kler divan twa. Mo ena enn rev. Ki to rev ete? Ekrir li lor enn papie. Mo anvi sorti lorea. Gloire à Dieu. Gagn 6 inite, gloire à Dieu. Oubien mo anvi pase bien. Mo anvi sorti, mo anvi sirmont mo letid, mo anvi aret fel sa kout la, mo anvi sa. Ekrir li ki to anvi, ki to dezire, ki Bondie met dan to leker. Mo anvi sa, ekrir li lor enn papie, se sa mo bi. Aster la, to mezire, eski se enn gran bi, eski se enn bi mwayin, eski se enn bi, enn peti bi, ki sa kalite bi la, ki so pwa ete? La, kan to fini konn so pwa, to ekrir si to bizin prepar boukou, oubien to bizin prepar normal, ki kantite to bizin prepare. Atraver de to preparasion, to pou kone kouma to bizin aporsionn to letan. Dakor, zenn? E donk, kouma to aporsionn to letan, to premie letan toulezour, to donn li a Die. To leve, enn ler, si to bizin leve 1 er tan avan to abitie leve, to leve, to pas to letan, to premie letan, to pas li avek Bondie, avan to koumans to lazourne. To planifie to lazourne, planifie to letan. To travay to bann papie, to al to lekol e to bann leson, fer tou bann devwar, tou bann travay ki to bizin fer. Si to pe dir, me se pa mwa sa kalite etidian la, zenn, les Bondie sanz to leker e fer inpe violans avek twa zordi. Si to pe dir, me frer Samuel, be, mo tante pou get sa bann video la, mo tante pou pas letan avek mo bann kamarad. To ena enn labous, to ena enn panse, To enn dimoun ki ena lavolonte. To volonte kapav permet twa dir wi oubien dir non. To ena lafors ki to bizin alinteryer de twa pou renons a tel kiksoz. Dir avek tomem, si to pe santi twa pe tante pou al lor YouTube, perdi to letan lor bann kiksoz. To kone ki kantite letan to perdi twa. Donk, zenn, ena set violans alinteryer de twa pou aprann dir tomem non, mo bizin aprann, mo ena tel bi, mo bizin akonplir tel zafer, mo napa kapav perdi mo letan. Zenn, mo pa pe dir san distraksion, mo pe dir to bizin ena distraksion dan lavi. Aprann relax twa. De tanzantan, 3, 4, 5, 6, 7 fwa par zour, relax twa. 5, 10 minit, li ase sela. To pou trouve kantite to kapav fer. To pou trouve kantite to kapav akonplir. Donk, pou se e sel mintnan ki pe vreman anvi sorti lorea oubien akonplir bann gran kiksoz dan liniversite, sirmont bann gran, gran modil ki zot ena, vreman reisi gagn distinksion, sa li pou zot. Prepar twa dan laprezans de Die boukou. Konfes laparol de Die, ekrir sa lor enn papie, mo anvi sorti lorea, mo anvi sorti klase, mo anvi gagn 6 inite, mo anvi akonplir tel bi, se sa li vinn to rev. E Die, to dir, Segner, to pou ed mwa ladan, mo fer twa konfians e mo krwar. E apartir sa zour la, to sanz tou bann kiksoz ki to ti pe fer. Si to pa ti pe aprann an lien avek sela, to koumans aprann. Parski pran lexanp lor bann lorea, pran lexanp lor seki aprann, ki reisir. Zenn, nou bizin trouv enn kiksoz arive dan lemond kretien, parski mwa, mo'nn ase, mo'nn plin trouv bann zenn ki zot viz tigit, bann zenn zot tom akote. Nou trouv bann dimoun ki non kretien. Vreman, zot pe akonplir, zot pe sorti lorea. Mazorite bann lorea, se bann non kretien. Me li pa sipoze koumsa. Labib donn nou enn promes ki nou pou et latet e non pa lake, touzour lao, zame anba. Mo'nn experyans li, mo pe kontign experyans li, e mo pou kontign experyans li. E zenn, to osi demem, to pou experyans li. Donk, zenn, fer Bondie konfians. Fer Bondie konfians kot to ete. E zordi, avan nou terminn, mo krwar ki se mesaz li finn et enn benediksion pou twa. To finn et beni e lafwa finn et inspire dan to leker. Donk, les mo priye pou twa. Les mo demann Lesegner Zezi deski li kapav fortifie twa pandan set peryod de zegzamin e ki to kapav trouv vreman so fas e so pwisans. Motiv twa pou li kapav donn twa lafors, lekouraz, to kapav kontign al delavan e afront to bann sirkonstans. Mo perswade, zenn, ki Die pou fer enn mirak dan to lavi. Swiv nou de pre lor bann kiksoz ki nou pe prodwir, lor bann video ki nou pe fer. Zordi se lavideo introdiktiv e mo krwar li finn et enn benediksion pou twa, parski mwa mem mo pe et beni par sela. Me les mo priye pou twa avan nou termine. E nou azout nou lafwa ansam e nou demann Lesegner Zezi deski li kapav ed twa dan to sirkonstans ki to pe fer fas e vreman azir e amenn enn mirak dan to lavi. Donk, ferm to lizie. Segner, dan lenon de Zezi, mo priye twa pou set personn ki'nn vini, ki pe ekout to parol, ki finn et beni par sela. Mo priye twa pou li deski, dan lenon de Zezi, vinn vizit li, Segner, dan so letid. Parey kouma to'nn vizit mwa, vizit li, Segner, e amenn bann mirak, bann sign, bann prodiz dan seki li pe fer. Mo loue twa, mo dir twa mersi, dan lenon de Zezi, deski, kinport kalite so bezwin ete, so sitiasion kapav inposib, mo kone ki to le Die de linposib, to pou azir dan so lavi. Mo fer twa konfians, mon Die, deski twa to kapav, Segner. Donn li lafors e lekouraz ki li kapav kontign al delavan e espere. Mo dir twa mersi dan lenon de Zezi, deski se zenn, li pou kapav reve. E li si parey, li pou kapav dir, "Mo ena enn rev dan mo leker." Mersi, Segner, deski to anlev de li lapresion, lestres zordi ki pe pez lor so ledo. To donn li to lape, Segner, to repo, Segner, to lazwa, parski li kone ki, malgre bann sirkonstans, li pou et enn vinker ladan. Mo dir twa mersi pou set zenerasion ki pe leve, ki pou leve, ki pou briye, Segner, pou to laglwar, dan sa lil Moris la, Segner mon Die. E mwa, mo krwar, Segner mon Die, ki vreman sa pou sanz boukou dimoun zot lavi, Segner mon Die. Mersi, Segner, mersi, mon Die, pou sa zenn ki'nn pran so letan, ki pe ekout to parol zordi, mo krwar ki to parol li pou fer so lefe dan lavi sa dimoun la. Mersi, mon Die, dan lenon de Zezi. Amen. Donk, zenn, si to finn et beni par se mesaz, dakor, swiv nou de pre. Nou non se Arise and Shine Movement e nou poste ankor bann video lor nou paz de YouTube. Nou ena osi enn paz de Facebook, Instagram. Nou ena enn group membership lor WhatsApp ki to kapav aksede a boukou kiksoz. Donk, le devosionel e lezot. Donk, si to interese, anvoy mwa enn mesaz direkteman atraver de set paz de YouTube. Pa bliye comment, mo bizin osi kone si sa mesaz la pe beni zot, mo anvi kone ki zot pwin de vi lor sela. Donk, partaz sa avek bann dimoun, pa bliye comment e pa bliye share, e mwa mo krwar Die li pou azir dan zot lavi. Donk, Bondie li beni zot.